Time travel eba khaiba somoy jatra aba hai sung film rogo simi jenugo hiaba sung tini aba hai patimungno tei no saiman layano time travel ni concept kubui hai abong kha kaisa kothama hwijak Birkhwngni nokhao Birkhwng biri tongmani achomsa kmawi thangka tei ulo jefru mano afru hingke Bisi thamchiba joralai no thangka o patimung 1950 Bisi ni 4th September Santiago Airline ni Birkhwng EWA513 tongmani o patimung ashokhe kirima singsa tei hwijak tongmani o patimungno hayungni borok rokno ta funuk dihine mana boksinjakha phiaba o koktoma hayung ganagui no pirjagui thangka 1950 Bisi ni 4th September o Santiago Airline ni flight EWA513 salthang Germany ni kaisa airport ni khorok bachinei borok tui Porto Alegre Brazil o thangmani Puilao bebakno kaham tongmani ulo damsa damnini laimani jora hingke Birkhwngni contact control room by choi thangka kwrwngui manliya control room ni borok rok kebo pilot by kwrwngui manya wngma bagui belai kheno borok kwrwngnani bagui chaitok laikha phiaba asuk chaitokma ulo Phano kwrwngui manliya Aboni bagui wansuk laikha kmawi no thangkhana hinai a Birkhwngo kasajak borok rokni nukhungni je borok rok tei kebo kifil glakha hinai wansuk laikha o patimungno tui Santiago Airline no asuke hamya mari nukjakha salkisani ulo no o Birkhwng kholano mwthagui rwjakha phiaba Birkhwng tei aro kasanai borok rokno choyawui no naitugui tongo obono tui kebo mungsa koktoma manliya obo haikhe Bisi thamchiba lai thangkha tei o patimung bui twrwk pogui se thangbaikha phiaba 1979 Bisi ni 12 October o phungo obo hai patimung patikha jotono no wanariwi no paikha a salo phungo Porto Alegre ni radar o kaisa siniya Birkhwng nukha dowui thangui tongo Porto Alegre airport lamao jefru airport ni traffic control room ni koktoma soguyo jotono a Birkhwng no mokol kaisom laibekha tei jefru a Birkhwng gana o phaio afuru joto wanajak baikha tangai hingke a Birkhwng Santiago Airline ni hinui swijak poiwi naimani a jorao a Santiago Airline bondo eba khaiba mwthagui rijakmani Bisi thamchiba laikha hinke o Birkhwng bahaike phaiman tei ashuk salni ulo boro tongkhana jotono abono wansugui no kiri laijak tei wana laijak control room ni borok rok flight ni pilot by kwrwngnani bagui bo chaitokha phiaba mungsa pokphirok mung sokphaiya o patimung jesuk khas rangruo ashuk no kirima singsabo phiaba control room ni borok rok okokno siya o patimung tebo kirima singsa angnai obo haikhe Porto Alegre airport o land khlaikha pilot rok kwrwngnani naiphano mungsa kok saya aro o tongnai borok rok Birkhwng bisingo thanani kokjab laikha jefru aroni borok rok Birkhwng bisingo hapna bagui doga phiyogo bisingo hapna kirijagui tongbaikha tei kaisa sungmung bo tongo khao a Birkhwng ni bisingo tamo wngui tongkhana abahairok hama ulo jotono wana laijak baikha a Birkhwngo tongnai kongkal wngui thangbaikha eba khaiba bekrang simino tongrugui sio phiaba o kongkal rok agio thamchiba Bisi swkang je kasawi tongmani obo haikhe no achuk laijak tei jotoni no seat belt khajak mang no tongbayo aroni borok rokni khao sungmung kwbangma tongo aboni sana thaka hingkai phirok mungmanani bagui doga khulogui pilot by malaina thanglaimani ulo aroni pilot bo haino hai kongkal no wngui paikha phiaba pilot ni yak afuru bo a Birkhwngno chalokmani control khlaijak nukho abo belai no kirima singsa Brazil ni hafang o Birkhwngni koktoma tei research khlainai rokno huyui no tonikha borok chaitokha mungsa information Phano jesano Phano phataro ta ongkhor rithun hinai abo haino wngkha kebo Phano o Birkhwngno tui kahamke saimannai kwrui je Brazil hafangni faising tui huinano Rwgui investigation khlainai rok teibo mokol kaisomkha
baksa paranormal agency rok jotoni sai sikango tongo investigator obono belaino saimana mujung jakhate asalo tamo ungkhana hinke a patimungno tuino tamo ungkhana koktuma rok hijak tongkhana obahaino paranormal agency bai tei Brazil hafang hataro koktumano pirnani naiya a jorao paranormal agency tai scientist tongani bagui bini mung Dr. Kolse Atale o patimung bini mokol ni bo yogi manlia bo obahaino wansukha o patimung no tei kubuni huijak no hayung ni bwskango tubuna hinui aboni bagui bo belai kheno mehnat bo khlaikha phiaba Dr. Kolse Atale tei kubuni sikrung rok jotoi kaisa theory simise phunugui mansio aboni bagui flight 513 abo haikeno kamawi thangka tei 1979 bisio sogikha tomung abono sana thangka hangke flight 513 bahaikhe bo time traveler da sogikhana aboni bagui kirima singja thayo sogiyo phiaba je sa theory ni phano chaya senam mankhamun abo hai singmung singka hangke o kubui patimung no phano khao singmung tongrukhamun tomung no jora kaisa ni bagui romui phano naharkhana o Birkhwng timetable haboi jakti ingkhana hinai tei 1979 BCO sogikhana phiaba 1979 BCO sogimani ulo a Birkhwng ni chaloknai bahaikhe land khlai mankha phiaba baksa borok rok apatimungno kalponik bo hinlayo abahaino area 51 no alien rok tongo hinui sajago phia kebo phano sia opatimungni ulo tamo huijak tongkha hinkhe opatimungno tui norok tamo wansu ano comments khlai saimano obahaikeno a kok busuk joroti kubui tei norok o kothoma rok no khida khana kana abahairo puilani simi paithak jora nai tongmani bagui belai belai khe hambai।